channel asibu yengbirba tabirba pumnamakpu Tammi Rainamna taramna okchabag loinana nalukchari. Channel asibu subscribe, like, comment and share tawidna mapung phaba channel ama ohenbiyu haina miyam ngi famda nalukchari. Kapalkundala novela sigi anisiba pandupki ahanba matang lambi asobada. Quotation: Dear now lean on me, place your foot here by Manfred. Navakumarna Medinipur Yoruklaga Adhikari Nupinava Selduna Kapalkundala Gidamak Minai Nupi Ama Ngak Senava Nipa Ama Amasum Dolai Renkarak Netuna Mabu Dolai da Salale Sel Toina Pangyam Yamdavana Mahak Masadi Kona Sale Navakumar di Narang du Waman Kibin Soktare Nungtil Kisaklan Saraba Matung Degi Dolai Reng Singduna Mabu Tumda Thap na hundok lamle numit tasilakle ningtham tha gi tababa nong na atya sinkre yachangba matam hokre tengban pomba na mam sinkre nong maku khara su taba hurakle navakumar na Kapalkundala gi khongbu oina na bakan na lakna rakle mahak na kan na thajarami ahanba mitung phamda soidna maga unagani haibasi adubu mitung pham da Thingna balay khidre ahingi uthak manga taruk yausilakle Navakumar khongthang thuna thangladuna satpa horakle khanghaudana kallaba pot ama magi makhongda thingnare khongpak na kanna nethabaduda poto prek prek launa tekre Navakumar haifet lepi adudagi amuk satpa horake adubu amuksu Adubu amuksu hanagum amuk thengnare khongda thengnariba potu makhuna paikhat laga yengbada madu upak maset akaiba oina tawi atya sin thungna nongna kukhrabasu mahausana lamhangda taba achoba posak hek uba phangdana mamba haibasi kaya thokte mangda sauraba pot amata duna lerami Navakumarna bhapna Khangle madu atekpa dolaini khudaktuda mahak Kapalkundala gi khudong thiba thoklabra haina kanna singnarakle dolai romda asum sangsin khibada atopa posak amasu makhongna thengnare tholaba mi gi masagumna tawi phamthaduna makhuna nanbada tasengba mi gi masa thengnare sokpada yamna ingi aduga loinana mahi langba potsu thengnabagum tawi khudang mi hun yengi leitre Mathwai lankre yamna kupsin yenglakpada sor honbagi makhol di tai sor di holi aduga mihun hundribadi karigino masib anabra manaton mayada makhut thamduna yengle sor hondre adudi makhol di kadaidagino kanagumba sidriba mi mafam adwaida lerambasu yai khalladuna hangi mafam asida hingliba mi kanagumba leibra Tablaba konjel ama kumui lay Navakumar na hairi kanano nang kumui nang bukanano Navakumar gi manakongda konjel dunupi nangang thurapo oina tare yamna langtak na nahanglaki Kapalkundalara nupi aduna hairi Kapalkundala haibadi kanano ai khangde ai dilang phai chatpani aduba hojik makti ai da kusingi makutta taduna Nikundala haividu oiri phagi yoangang tabadu Navakumar do haiphet mathoi nungaire hangai kaidorabaki khumlakli bi aduna hairai daku singna aigi dolai thudek pikre aigi dolai ring amasu hatok pire ataina chenkre daku singna aigi sada pakpalik kol pumba munkhraga aibu dolai da punsinduna thambirami Navakumarna amambada koi mamaduna yengbada thangai singna nupi ama dolai da phina chetna punduna leiramba thengnare Navakumarna khulai thuna mabu pullibudu lauthoklaga hairai nahak lepkhatpa ngamgadra nupi aduna hairai engonda su saitupna amuk thakre aduna khongsi sathina sokle adupu khajiktang sogot pirabadi lepa ngamgabra khali Navakumarna makhuting thoklakle
madu paiduna nupi adu haugalakle. Nabakumarna hanglaki satpadi ngamgadra. Nupi aduna madugi paukhumdi pidana hanglaki. Mahasoigi tungda kanagumba lang phaisat palakpa ka ubibra. Nabakumarna hairai ude. Nupi aduna muksho hanglaki. Mitung pambu kaya laplibagi. Nabakumarna hairai kaya lapagi haibadudi haiba ngamdre adubu pangthapte thapamgani ningdre. Nupi aduna hairai amambasida ithanta lamhangda phamduna kari tawgani mahasoiga mitung pham tana chalhobana summe karigumba amada ngatharabadi ai chatpa ngamba yai. Nabakumarna hairai awaba taraba matamda hangoiba haibasi apangbagi thabakni aigi lengbanda ngaraga chalu. Nupi aduna apangbagi matau tawdre. Nabakumargi mareng banda ngatharaga chatpa horakle. Thangai sengna maksu mitung phamdu nakna leramle. Hairiba matam asidadi mitung pham manakta phawba huran chinthi tawbada dako singna chingnaba pokte. Matam pangkui kuidina Nabakumarna magi khongloi oiribdu puraduna maphamadun thunglare. Nabakumarna ure mitung pham sida Kapalkundala su laktuna thungame. Magi manai masalna magi damakka ama langle. Nabakumarna maga loinaribi adugidamak aduga thangnaba ka ama langduna mabu manungda pusille. Magi athangdagi yumbu adugi masanupina thaumai ama thanduna purakle. Thaumaigi mangal mapaina maga loinarakpi adugi masada hek tabada Nabakumar urakle. Mahaktu sangdamningai leitana phajabini sakining thiba ithakna magi mathok karakpagi phajabadu ingelgi durel laijagum ipom chauna ihori.